Manje ngapha ngiyadla. Ngapha uyazilungisa, ngapha uyakama, ngapha uyazivuka. Sokutheni futhi baba? Uyazibona phela esibukweni ukuthi njani. Ngimuhle vele. Ngimuhle nje. Uyazikhangele kuhle. Unitshela ukuthi uNkulunkulu nxa ngadala umntwana onjalo akunike yena. Ungahlala la endlini. Mina kunye isibindi. Lesibindi mina into engizibonayo. Liyangisola baba. Akungiyakusola. Ubunye ubuchapha uyabona la ukuthi ngapha nyadla ngapha yazicomba. Into ozifake khona apha emehlweni nje yabona songathi ngomunye umuntu. Ngathi likaradi ngathi umuntu ade bhukuke esibomvini awusaqeda kahle kuyi. Mina ngikwazi uzibone esibukweni indlela oyiyo yona. Uyazibona ukuthi umubi njani. Lesibindi mina. Ngimubi mina baliyangisola indlela uNkulunkulu andala ngayo liyasola. Angusoli kanti nxa unizimodify ufuna ukuthi kube njani. Always khangela ukuthi ufakeni khona phela. Into zonalezi kumele okunye uyafaka into ubuze kumkakho ukuthi kuyamfitha yini indoda yami mkami. Nami ngikunikeza icomment. Akwazi umbuzo ukuthi baba kuyamfitha yini baba lokhu kungenza ngibe njani. Uyathatha phela ugaxa ekhanda. Kodwa nami ngiyazama baba ukuthi ngibe njengabanye abafazi abahle phandle la. But kulabantu bakho. Ozinto lokho ufakwe emakhanda ufakwe ebusweni kulabantu bakho aphonga ufakwa lo bambani. Kulabantu bakho. Ngoba ubuchapha anjabona manje ngapha nyadla ngapha ucuthana lenwele. Ngapha nyadla. Yazenza idlidodi. Kodwa kuyini babe ngikwenzayo lapha endlini elikuthi ye lokhu yini? Kuyini kodwa okukodwa nje? Ubuchapha mina ngisana lobuchapha. Ubuchapha. Engubeni uyangena njalo. Ngingena nginjani? Baba kodwa lingayenzi njalo sho nami ngiyazama ukuthi ngibe muhle. Ngiyazama ukuthi nami but ubuhle bakho na communicate la mbuzo ukuthi kuyamfanela into. Manje songathi mbendlele le card indlele le queue ele expire. Uyabuza la ukuthi kuyamfanela. Kulabantu bakho izinto lokho. Uhamba udobha yonke into. Into sezingene kudlena nje. Yabo. Into ngicela ukuzikhuluma. Awusozuthi ngapha nyadla ngapha yakama. Mase ngichibilikisa la mamabala sengikhuluma lami ngani lingakuthakazelela yini? Mina wambona ngigaxa izinto ekhanda yona le emchile ligaxa kumbe umsila yani yona le ngikwazi ukuthi. Uyabuza ukuthi kuyamfitha yini? Mina indlela babelenza ngayo lapha ekhaya kangiyithandi. Kangiyithandi vele mina indlela elenza ngayo. Ngiyake ngibone kuma WhatsApp profile ongamankazana elikhuluma ngakho kebe kufaka izenezi zamabhizi. Ufake izenezi ama makeup ona la okwabelungu. Kodwa mina masengenza le bese photos ama online photos dana angazani laba abantu labana. Wena ngizoze ngihlangane labo. Alazani labo? Mina ngikholela yonke. Ngathi uthatha into ozibona kuma WhatsApp uzibona kuma Facebook ufuna ukusebenzisa. Before anje wonke even izandla ke ungasangenelani. Isandla sokuthi ngomunye umuntu, ubuso ngomunye umuntu. Ngize ngeqike mina nqandele elokuzeni ebusuku nqamphapha ma. Sendele eKaradini. Sendele umuntu oya expire yini. Ngisaqeda kahle. Amehla abomvu ngathi uthiwa kumbe kule malokuzeni amathiwa ama blue eye la ngathi uchayiwe. Ukugcoba kona kumele ugcobe la phakathi kwamehlo emakholeni. Ongathi umbe nithandana leBremen. Nasho ngazithe eminye imendo shuwa ukuthi nganisenzani mina. Nxa ubona kunjani uyashifta. Nyonya shifta. Kahle vele sekhona omunye umuntu baba. That's why licomplaina libona into embi nje kimi because sokulomunye umuntu oyithukalazi. The pictures. Umuntu oyithukalazi. Hayi. Isandla ngesomunye umuntu ngapho uyambamba ngesandla isandla sithenye ikhada. Yiko mina ngithi sokulomunye umuntu lapha in the pictures eselimbona. Yiko mina selihlala lisola yonke into. Yonke into ngami it's impossible. Yonke into vele. Hayi. Kuthiwa mina ngifundanga ngikhuluma abo possible khona abo possible. Mina vele indlela elenza ngayo kangiyithandi. Abo possible yangini. Oh. Indlela elikhuluma ngisazibuka ngakulandaba nzaba i3 colors ezongizathola enye indoda ezantshothi ngi right. Phandle lapha nilandaba. Hambe dini. Uze ngikwanise.